mo yun, dati nga kantak pa'y. Oh, Most spider. requested ka nung kay Iji Ala. Charot. The other live streaming. Diyak lang tayo mentionin. According to my source. Anyway, thank you so much. Dimteng manen iti sardam ururay isasampet mo kaanong nga ta ubiyang ko mailiwak bara iyagig mo nadagsin ak marikrit na kaput na laos nga iliw kuken ka tantanawagan ka abay di dawa bare mapasangpet ka agureya biyag ko ako
biinga ang sangsang